Hi, hello guys. Pini bang dak itum arong Greenness kejui ami, la kane sopo lo. What? बात तो सही है। Ne sopo son he, ne sopo aron lo, ne sopo lo mati. La ka mask chiku he. Yeah. क्या बोला तूने? क्या बोला? क्या बोला? साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले। Mask chiku he lo, anpar non bang itum nejirpi atum ta doji, lasi nejirpi atum aphan ingthum dampo, anpar Greenness dampo, lasi mo nejirpo, nejirpi atum aphan chetonglo pote, anpar nangpaklang thupo, lasi non bang ke kedam aphan bar thulo. Den ta ho nanglang bom mo. La Karbi Langpi lo, don mani atum, netum arong pen kevang. Netum arong pen vangpo la hithi kedam atovar lo, Karbi Langpi akungkung lo. Pu-an bang dolong ta dolo. Lasi non bang Vothatlangso hithi lele la. Lasi mo lelo ta nangpaklang thupo. Non bang ke jangthu ta thai-et lo, anpar ke kedampo pulo jo. Amat gari jam dokok bon jo asapso. Oh, dolo. La Vothatlangso hithi lo, don mari atum. Camera bang klaro-e pini ke, ne methang aphone si chot ma, ne ik aphone bang pini vanlongledet. Lapu ke la Karbi Langpi adolong lo. Lapu ke Langpi lo jo. Hapu ke netum arong lo. Please come here. Aning aro lo la. Jirpi atum ta vang-et lo. Inut lo, aro inut dolang Teronpi. Bepi pen Teronpi. Wow, nice. Dei, ongsopi atum lo, koryang atum therak ubo. Lasi non atum Greenness dampo. Lasi non dampo, nanglangdun-ik bom mon. Bye bye, see you. Mo nangpaklang thupo. Na jirpi atum lo. Phone aber si video. Lapu bang he. Dei jo. Lapu ta dolo. La longpi lo. Lasi non atum dambom lo. Hello guys, non atum dambom lo, tovar hengnopik. Jo, ekdom dancing car asonsi cheplangdet lo. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Pu koryang ko do dei, latum ta lo, aduk dong ong si poma lo jo. Jo. Dambom lo, le dapo. Hala inut lo koryang bang he, phone bang si kide jo. Amahang si di hello, mask si ku hello therak ubo. Ta chok thang the, le dapo. Jirpi jirpo atum. Greenness lo, tangte lang. Ta. Oh, kala. Henlo, jirpi jirpo atum. Kedamtang apor ke Greenness pusi amen ir, sitame non bang ke lar-et lo, non bang ke Langpi Resort pusi ir, lake Langpi lo jo. Aphrang ke telong bang si dam nangnang, sita non e telong bang ke nangne lo, la dolong kim lo jo. Non si kekim lok lang mo January ahut an ke mepikpo. Henlo. Don mari atum pu ke cheleng athepai ke hu la henlo. Cheleng athepai ta dolo, lapu ke Amtereng lo lake. Anpar ke pu ke jirpo jirpi atum lo. Jo kedam lok lok atum ta so o. Phone camera ta meme pin biar hen ta. To chok thang the ya sita. Jo non si ekdom kim kerang lok lang dei. Non mepikpo mo an he. Henlo. Henlo non netum kene si dolo jo. Greenness pu aban amen ke non bang akimi si. O amen ir thulo non bang ke Langpi Resort pusi ir tang ho jo. Ta kekim kerang bang. Tangte chet lang. O mo January ahut an kelang mesenpo don mari atum. Ama jo dei jirpi arje me-o lo lata, lata arje me-o lo jo, amahang chepaklang le. Sita thang the. Jo, henlo. Non si kekim thu lok lang aban mang apri lap lo. Non akimi kekim thu pia lo. Jo. Langpi, la Langpi lo. Karbi Langpi. Henlo jo. Non si kekim rang lok lang. Mo-an ke langmepikpo, don marli atum. Nangtum nangnangjui-ik tha, West Karbi Anglong, Vothatlangso, lapu Amtereng an. Lasi, nanglitum ta vang oi. Jo. Lalo, jo volleyball ta dolo jo. Mo dak pathu ta pathu longpo. La Langpi Resort along ta. Adim ta thepik Langpi akung. Hapu ke cheleng thepailo. Lasi mo nanglitum ta January alom an ke mepikpo, lasi nanglitum ta vang tha. Laso adim along jo non pu alanglitum ta ekdom color kevit pen chenglok bor-i-olo langmesen. Lasi jo Langpi akung. Hai, Goa ason naknak lo dei. Langmepik an. Jo. Lasi nanglitum aphan nangpaklanglo, lasi. Hi guys, non netum hem chedampo pulo jo. Lapu jo Korean aphan lang pame na dei. La ma chepa tu o therak o la bepi bang la-an therak o eh dei. Oi. Lasi lo non bang netum hem dampo. Tata, bye bye, see you. Bye bye. Non netum hem chedam thulo lasi. Langpi Resort bang ke langdam-etlo. Amat mo next video bang si nangpaklang thupo. Lasi tata, bye bye, see you.